Oi bura nung lasi ada hino nung bura ingke bura tongmung bura tongdi nung bahai ke na hamjakno romprena naika hino lasi ada nini tabu bo nini lop saria kada bura ongai bo tabu bo bini lop saria bura ingke bura haramjat bura. Bura angka bahamjokno romprena naioi ba sike baralongjak bo tabo khunju romoi mapsanka mahaike tai ongya hine mapsanka o burini hingke bo kaka kalaio burini kaka no bo burini parani kaka angke bo asike bini tongmung sitra hamya o bura nung bura angja kada bura tongmung bura tongdi nung oma haike nini hamjokno romprena naiman lachiyada. Oma ongka albedai mani ama babu song horikoro school no talari raikha borok o je buthalnai borok no romya sak tala khulurui ya hinui choba kotor cholijalai tongha tabuk. Obo ongka sat bisokoto hostel o albedai ma thima tui thango naikha oro bini ama babu sa sike kha khamlaijak sa buthalka sa buthalai rok maya tak.